المفسر الشيخ فخر الدين الرازي وعلى آله الشيخ. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب بدء الآبدين والدهر عنكم من جميع وسلم ثم قال المؤلف دارين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان الشافعي يقول, dan adalah Imam Syafi'i berkata ia, يحسدني من هو مني وليس مثلي، ومن هو مثلي وليس مني. Mahirii akan daku, yang mana orang itu adalah ia daripadaku, artinya daripada sepeguruanku. وليس مثلي, dan tiadalah seumpamaku, ومن هو مثلي, dan orang-orang ia seumpamaku. Artinya, apabila orang itu hiri, ujar sidin, baarti inya kada sama lawan aku. Halaman 199. Baris kedelapan dari atas. ومن هو مثلي وليس مني. ومن هو مثلي, dan orang itu tiadalah ia seumpamaku. Artinya, kalau orang itu misalnya alim, tapi pahirian, berarti orang itu lain orang alim. Kalau orang itu alim misalnya, tapi pahirian, berarti orang itu lain orang alim. وليس مني, dan ia bukan daripadaku. وليس مني, dan ia bukan daripadaku. وقال أيضا: وذو حسد يغتابني حيث لا يرى مكاني. Yang namanya orang hiri itu, dia menggibah aku, padahal inya kada tahu di mana tempatku. Yang ngaran orang hiri itu, inya manyambati aku. Artinya, ciri urang pahirian itu katuju manyambati urang, katuju manggibah orang. Itu salah satu ciri urang pahirian. Katuju mencari kesalahan orang lain, katuju mencari kekurangan orang lain. Itu ciri urang pahirian. ويثني صالحا حيث أسمع. Dan ia memuji akan orang saleh ketika ia mendengar. ويثني صالحا حيث أسمع. Dan ia memuji akan orang saleh, حيث أسمع, ketika ia mendengar. تورعت أن أغتابه من ورائه وما هو إذ يغتابني متورع. Aku, jar sidin, bajaga-jaga bahwasanya aku menggibah akan dia dari belakangnya. Aku, jar sidin, kada pernah menggibah orang ketika aku di belakangnya. Artinya, orang menggibah itu kan biasa kada batamu. Kalau kita batamu bahadapan, kita manyambati orang, itu ngarannya mancela. Kalau main belakang, itu ngarannya menggibah. Karena orang yang gibah itu orangnya namanya tidak wara. Orang yang menggibah itu orangnya tidak wara. وذكره رجل بسوء, pernah jua sidin disambati urang, بسوء, dengan jahat. Padahal sidin kan alim, soleh, wali, ya tetap ja ada nang manyambati. Jadi nang ngaran hidup itu, nang urang manyambati kita, mahina kita, mancela kita, itu pasti ada. Nang urang menggosip kita, itu pasti ada. Siapapun kita baiknya, selama kita masih di dunia, nang mahina kita itu, nang melecehkan kita, nang mencela kita, nang memandang kita ini kada baik, itu pasti ada. Imam Syafi'i pun sidin dipadahkan orang macam-macam. Sa'asbiru, sa'asbiru, waqi'ul wasli bainana. Ujar sidin, aku ketika dihina orang, dilecehkan orang, tugas aku itu sabar. Sabar itu tidak keluh kesah. Aku sabar ja, ujar sidin, apa yang terjadi di antara kami. Wala tadhkurni. Wasal billahi an dzikri, dan jangan engkau menyebut aku. Lebih baik kamu minta dengan Allah. Waqad istu dahran laisa ta'rifu man ana, dan aku sungguh, waqad ista dahran, dan engkau hidup, sungguh engkau hidup selama-lamanya. Lasta ta'rifu man ana, tapi engkau tidak tahu, ujar sidin, lawan aku. Lasta ta'rifu man ana, wa istu wa lam a'rifka hinan minad dahri, dan aku pun hidup, tapi aku kada kenal ikam itu hidup berapa lama. Aku kada tahu, ujar Imam Syafi'i, ikam ni hidupnya, anu, hidupnya lawas kah? Aku kada tahu. Ikam kada tahu jua, aku ni berapa lawas hidupku, kada tahu jua, ujar sidin. Salamu firaqin la mawaddata bainana, salam perpisahan, tidak ada kasih sayang di antara kita, wala naltaqi hattal qiyamah wal hasyri, dan kita tidak bertemu sampai hari kiamat, wal hasyri, dan hari dibangkitkan. Hasyri, hari dibangkitkan. Innal i'tida'a mazari'ul alsuni, fazra'il kalimatal karimah. Innal af'idata, innal af'idata, sesungguhnya hati itu tempatnya lidah. Sesungguhnya hati itu tempatnya lidah. Artinya apa? Nang lidah itu pandir, itu berasal dari hati. Apa nang kita ucapkan itu datangnya dari hati. Jadi apabila keluar dari mulut kita itu nang baik-baik, itu menunjukkan hati kita nang baik. Apabila dari hati kita nang jahat-jahat, keluar bungul, tambuk, kurang ajar misalnya, itu dari hati kita nang kada baik. Jadi kita aja, apa keluar kalimat kita? Apabila kalimat kita, kita sarik lawan laki kita, sarik lawan anak kita, sarik lawan bini kita, keluar kalimat nang kada baik itu, itu datang dari hati kita. Jadi hati itu sebagai raja, lidah ini itu rakyat. Rakyat itu tergantung rajanya, makmum itu tergantung imamnya. Jadi mulut-mulut yang baik itu asal dari hati yang baik. Mulut-mulut yang kasar, nang kada baik, itu dari hati yang kada baik. Muntungnya keluar lah, bilang kada ada nang baik tarus pang. Bungul, tambuk, bloon, kurang ajar. Fazra'il kalimatal karimata, maka tanam olehmu akan kalimat-kalimat yang mulia. Tanam olehmu akan kalimat-kalimat yang mulia. Fa innaha in lam tumbit kullaha nabata ba'daha. Kalau kada kawa tumbuh sabarataan, sebahagian barang. Artinya kalimat-kalimat yang baik itu apabila hati kita baik kada kawa sabarataan baik, sebahagian baik barang. Kada mutlak jua pang baik tarus lah, misalnya kita ni bapandir ada jua kata-kata misalnya kasar, cuman kada sabarataan kasar. Nabata ba'duha. Wa inna minal mantiqi ma huwa asyaddu minas sakhri, karena yang namanya pandiran itu lebih bersangatan daripada dihamput lawan batu. Kita tu bapandir kasar, itu membekas banar lawan urang. Daripada kita ditampar urang, paling-paling pabila kaingatan nang bangkaknya paling-paling sebatas itu, tapi kalimat nang jahat itu, itu memberi bekas banar lawan urang. Inya bisa jadi pikiran inya. Kita tu nyambati urang bungul, tambuk tu bisa jadi pikirannya talalu ini, ini ja. Tapi kalau ditampar aja lawannya paling-paling sekali ditampar itu ja inya. Jadi pandiran itu nang kita jaga, istilah apa ngarannya, bahasa Banjar itu anu, batungap dulu hanyar bapandir, banganga dulu hanyar bapandir, jangan bapandir dulu hanyar banganga. Banganga dulu, di bahasa kitanya bapikir dulu sebelum kita pandirakan. Apakah pandiranku ini, apabila aku bapandir kaya ini urang tasinggung, misalnya itu dipikirakan banar. Itu dipikirakan. Artinya pacangan pabila pandiran kita ini menyinggung urang, jangan dipandir. Wa inna minal mantiqi ma huwa asyaddu minas sakhri wa anfadhu minal ibri, dan itu lebih tajam daripada jarum. Pandiran itu ujar si lebih menusuk. Anak tu kita sambati raja bungul tambuk tu jadi pikiran inya. Tapi bila anak itu kita sambati alim, pintar, sugih, macam-macam, inya tasuka jua. Ujar pian ada di kisah itu, Syekh Abdurrahman As-Sudais. Sidin itu lagi bahari itu nakal. Syekh Abdurrahman As-Sudais itu imam di Masjidil Haram itu. Lalu kuitan sidin sarik banar. Anu, saking sariknya sidin lalu, "Mudahan ikam jadi imam di Masjidil Haram," ujar sidin. Saking sariknya tu lalu sidin ucap, "Mudahan ikam jadi imam di Masjidil Haram." Kabul doa sidin. Apa sidin jadi imam di Masjidil Haram. Artinya mun kita sarik jua lawan anak kita tu, doakan yang mudahan ikam jadi urang alim sugih pemurah misalnya. Daripada mudahan ikam jadi katak misalnya. Atau mudahan ikam jadi tambunau misalnya. Kan kita bisa jua sarik lawan anak itu. Jaka kawa sasarik-sariknya kita, lebih baik kita doakan inya sarik kita, mudahan ikam jadi urang alim sugih pemurah tu. Kadang-kadang kita muntung ni apa, kada pernah sekolah, awak aja nang sekolah, tapi muntung kada sekolah. Nah, ini nang ngalih. Muntungnya kada pernah disekolahakannya. Awaknya aja sekolah sampai kuliah misalnya awaknya, tapi muntungnya kada pernah sekolah. Di mana muntungnya kada sekolah? Ya tu anaknya disambatinya bungul, disambatinya tambuk, disambatinya macam-macam. Mun kita tu nyambati anak kita macam-macam, kita jua nang sulit kena mendidikinya. Bungul jar kita, pasti dibungulnya, nang apa kita mendidikinya nang alim banar. Kita nang salah. Kita nah introspeksi diri. Oh, kenapa anakku ni kada maasi kaya ini kupadahi? Barangkali kita lagi bahari kada maasi jua lawan kuitan kita. Ada kesalahan dari kita jua. Apa yang ada lawan anak itu boleh jadi asal dari orang tuanya. Ulun rancak main di rumah lah lawan anak ulun nih. Anu, inya makan iwak, iwak apa aja dimakannya, sembilang apa kah, pintit kah, pokoknya kalau ulun kada. Jar urang nih keturunan mamanya nih. Artinya mamanya makan kaitu katuju. Kalau ulun kada bisa makan iwak nang kada basisik. Nah, ulun kada bisa nang kaya pintit macam-macam, kada bisa makan ulun. Pokoknya iwak nang kada bapintit, nang kada bapintitnya nang kada basisik, ulun kada makan. Kan pasti ada nang kaitu kita, anak kita, oh anak kita ni nang kaya ini. Bisa ada dari abahnya lawan mamanya. Nang ngalih itu sebuting, dari abahnya kadada, dari mamanya kadada, nurut siapa ikam nak jar. Nurut kai ja misalnya. Di mana pindangan kainya katuju bacatur, abahnya harus bacatur, mamanya harus bacatur, soalnya anaknya harap bacatur, oh kainya kali bacaturan dari bahari. Jadi sesarik-sariknya kita lawan anak tuh, doakan inya, mudahan ikam jadi urang alim, sugih pemurah, misalnya mun handak berdoa jua. Jangan dengan doa nang kada baik. Ada kuitan kada beilmu pian, ya julun di muntungnya kada sekolah. Uma anaknya didoakan macam-macam. Mudahan ikam tarajah motor, mudahan dikerukut kucing. Baik banar doanya. Adalah nang kaitu jua kuitan, ada, pian cari aja. Nang mudahan ikam tarajah motor jua mendoakan anak, adalah itu aja, ada. Karena apabila itu kita pandir, berarti ada, cari aja mun pian rajin. Wa amarru minas sibri, dan bahwasanya pandiran tu lebih pahit daripada jadam. Pandiran itu lebih pahit daripada jadam. Wa adwaru minar raha, dan lebih cepat putarannya daripada itu pemutaran gandum. Wa ahaddu minal asinnati, dan lebih tajam daripada gigi. Wa rubbama iktasarat katsiran ala hawaiba makhafatan an yakuna aharra wa amarra wa ankara. Terkadang pandiran itu lebih panas, lebih pahit, bahkan lebih diingkari urang. Wa aqulu Allahumma inna hadzal kitab malhunun. Laqad asma'al qaula alladzi kana kullama tadzakkurihi an-nafsu qalbi yasda'u wa abda liman abdala minni basyashatan ka'anni masrurun bima minhu asma'u. Wa ma dzalika minhu ghaira annani ara tarka ba'di syarri li syarri aqta'u. Bahwasanya meninggalkan sebahagian kejahatan bagi itu kejahatan, aqta'u, itu lebih memutuskan. Wa qala aidan, ma hakka jildaka misla dhafrika, fatawalla anta jami'a amrika, wa idza qasadta li hajatin faqsud li mu'tarimin biqadrika. Dan apabila engkau menghendaki satu hajat, Maka datangkanlah hajat engkau itu kepada orang yang mengetahui dengan qadar engkau. Apabila kita ada hajat, datangi urang nang kawa mangabulakan hajat kita. Nang urang kawa mangabulakan hajat kita itu, yakni Allah. Apabila kita ada hajat, datangi Allah Ta'ala. Itu nyata nang kawa mangabulakan, kalau manusia itu belum tentu. وقدم الشافعي على رجل من قومه باليمن كان بها أميرا. Dan datanglah mendatangi akan Imam Syafi'i atas seorang laki-laki dari kaum sidin di kota Yaman, dan adalah ia seorang amir gubernur. وأقام عنده أياما ثم أرسل الرجوع إلى مكة، ثم أرسل الرجوع إلى مكة، فكتب إليه يعتذر. وبعث إليه بشيء يسير. Kemudian menanyakan akan dia, akan kembali ke kota Makkah, dan menulislah ia kepada dia minta uzur. وبعث إليه بشيء يسير, lalu ia mengirim kepada Imam Syafi'i dengan sesuatu yang sedikit. فكتب الشافعي في ظهر رقعته هذه الأبيات: أتاني عذر منك في كنهه كأنك أن عن بري بذلك تحيد. لسانك حشو بالنوال ولا أرى يمينك إن جاد لسان تجود. فإن قلت لي بيت بسيط وبسطة وأسلاف صدق قد مضوا وجدد. صدقت ولكن أنت خربت ما بنوا بكفيك عمدا والبناء جديد. إذا كان ذو القربى لديك مبعدا ونال الذي يهوي لديك بعيد. تفرق عنك الأقربون لشأنهم وأشفقت أن تبقى وأنت وحيد. وأصبحت بين الحمد والذم واقفا فيا ليت شعري أي ذلك تريد. Lalu ujar sidin lawan kawan sidin tadi, lawan amir, engkau ini sebagai seorang amir, seorang gubernur, sebagai seorang pejabat, dan engkau yang namanya pejabat itu antara dua, antara dipuji dan cela. Ngaran pejabat itu dua, antara dipuji dan dicela. Dan aku tidak tahu, ujar sidin, ke mana engkau menghendaki. Ke mana engkau menghendaki. Terkadang engkau, ujar sidin, menghancur satu rumah, tetapi engkau membangun bangunan yang baru. Dan engkau memisah akan kerabat-kerabat engkau karena perkara mereka itu, dan engkau terkadang bersifat kasih sayang, engkau mengharap engkau itu hidup kekal, padahal engkau, ujar sidin, sendirian. Artinya gara-gara jabatan, kawan-kawan engkau kena jauh daripada engkau. Gara-gara pangkat, gara-gara jabatan, kawan itu bejauh daripada engkau. Bukan kawan yang bejauh, engkau nang menjauhi kawan engkau karena engkau sudah punya jabatan. قال فكتب إليه الرجل بل أريد منك الحمد بأبي أنت وأمي. Lalu menulislah ia kepada seorang laki-laki tersebut, aku menghendaki daripada engkau, yakni akan pujian, demi bapakku dan ibuku. وقد وجهت إليك ب5 دينار لمهمتك و500 أخرى لنفقتك. Lalu ujar si Amir tadi, "Hai Imam Syafi'i, ulun mambari pian duit 500 dinar untuk kepentingan engkau dan 500 yang lain untuk nafkah engkau, وعشرة أثواب من حز اليمن, dan 10 lembar pakaian daripada sutra orang Yaman. Itu dulu lah. Jadi dulu orang-orang pejabat itu inya tahu manfaat orang alim. Jadi nafakahnya aja sidin menjulungi 500 dinar. Kalau bahasa kita itu 500 dinar itu 1 dinar 8 gram emas kali 500, 4000 gram. 4000 gram kali 800, 800.000 ini. Berapa itu duitnya? 4000 gram. Kali 8, 32 miliar kah, 320 juta lebih lah, 3 miliar 200 juta lah duitnya, atau 320, kada jua 320. Nah, seitu duitnya. Nah, 500 dinar ini untuk kepentingan engkau, penting apa pian? Nah, ini sagan nafakah pian. Kada bataha minta pang apa ngarannya. Si Imam Syafi'i itu kada minta sidin. Orang alim tu kada minta. Jadi urang alimnya caka maajar nyaman. Kenapa? Karena pemerintahnya itu memperhatiakan. Kada kaunjuk lagi. Mananya mangajian perai, kenapa perai? Anu, gurunya manurih. Gurunya manurih atau mamantat. Kenapa perai ngaji? Anu, gurunya menanam banih ja misalnya. Apalagi, kenapa perai mengajian? Gurunya tulak ke laut maunjun ja misalnya. Ah, selamat dong. Gara-gara urusan apa? Urusan dunia, lalu pengajiannya perai. Kan rugi kita. ونجيبا لمطيتك. وقال المزني: أخذ الشافعي بيدي وقال. Berkata Imam Muzani, mengambil Imam Syafi'i akan tanganku, dan ia berkata, Imam Syafi'i, أحب من الإخوان كل مواطئي وكل غضاض طرفي من عثراتي. Aku suka, ujar sidin, daripada kawanku tu apabila dia managur kesalahanku. Aku, ujar sidin, baisi kawan tu katuju banar. Baisi kawan nang ia mau managur kesalahanku. Nang ngaran kawan itu, pabila kita salah, kita ditagurnya. Arti ditagur itu baduduaan. Kalau di tengah orang banyak, kita ditagurnya, itu memberi supan ngarannya. Aku suka, ujar sidin, bisi kawan tu, apabila aku salah, ditagur. يصاحبني في كل أمر أحبه. Ia menyahabati aku pada setiap perkara yang aku sukai akan dia. ويحفظني حيا وبعد وفاتي. Dan ia menjaga aku ketika aku hidup sampai ke mati. Nang ngaran kawan itu, ujar sidin, hidup kita dijaganya, hidup kita kada pernah inya manyambati kekurangan kita, sampai kita mati pun inya kada pernah manyambati kekurangan kita. Bilang nang keluar itu pujian tarus. Itu pian, anu, pambakal Dirgahayu itulah, sidin meninggal. Kawan-kawan sidin pambakalan itu mamuji barataan. Kadada nang mancari kakurangan, mamuji barataan. Kalau sudah pujian nang kaluar karena apa dah, ألسنة الخلق أقلام الخالق. Lidahnya itu makhluk, itu kalamnya Allah Ta'ala. ألسنة الخلق أقلام الخالق. Lidahnya makhluk, itu kalamnya Allah Ta'ala. Artinya itu Allah nang mamandir. Ini urang baik, ini urang baik. Sampai kakawanannya sekelas SMP, nang cara bahasa ini alumninya itu pun mengatakan baik. Sampai bini ulun tuh baucap, anu jaja bila ada batamu tuh mambari ke duit. Ulun jadi bisa jua dibari duit ja walaupun 100.000. Tapi apabila ada rezeki, kakawanannya dibaginya duit. Asal ada mambari gitu nah. Kalau pang ini sugih banar mun dibari ini bisa ada terimanya kan, pokoknya asal ada mambari. Kalau pang lulusan apa? Lulusan Kairo, lulusan Darussalam, lulusan Hadramaut kada. Tapi baik. Nang ngaran kawan itu manjagakan kita hidup sampai ke mati. Jadi kita mati pun kita kadada ngaran kita nang jelek, kada keluar daripada mulut orang. Itu ujar Imam Syafi'i, nang kawanku itu, ujar sidin, ia manyambati aku pada setiap karena aku sukai akan dia. Faman li bihadza laita anni asabtuhu faqasamtu mali ma'al hasanati. Dan siapa bagiku dengan ini, tiadalah bahwasanya aku mengenai akan dia. Faqasamtu mali ma'al hasanati, aku bagikan hartaku serta kebaikan itu, wa tasabtu ikhwani faka'na uqillahum ala katsratil ikhwan ahli siqati. Dan aku, ujar sidin, memaafkan seluruh kesalahan kawanku. Nang ngaran kawan itu pasti salah, tapi sabarataan kumaapakan. Kalau meminta maaf itu nyaman, kalau memaafkan itu nang ngalih. Meminta maaf itu nyaman, tapi memberi maaf itu nang sulit. Apalagi kita tuh disakiti urang. Wa qala ya lahfa nafsi ala malin ufarriqu ala al-muqillina min ahlil muru'ati. Inna i'tidhari ila man jaa yas'aluni ma laisa indi min ihdal musibati. Ujar sidin, aku minta maaf ketika orang datang kepadaku meminta, aku minta uzur kepada orang itu apabila aku kada kawa mambarii. Karena ketika aku kada kawa mambari urang, itu ujar sidin menjadi musibah itu lawanku. Aku, ujar sidin, ujar Imam Syafi'i, minta maaf, minta uzur ketika orang datang kepadaku dan aku tidak bisa memberi, karena tidak memberi itu, tidak bisa memberi itu termasuk musibah bagiku. Wa qala aidan ara nafsi tukallifuni umuran. Yaksuru duna muballighina mali. Aku melihat diriku itu, ujar sidin, membarati akan aku beberapa perkara nang yaksuru duna muballighina mali. Fala nafsi tutawwi'uni bisuhin wala mali yuballighuni fi'ali. Tidak ada diriku itu menurut kepadaku dengan sifat bakhil, dan tidak ada hartaku itu yang menyampaikan akan daku akan itu perbuatanku. Wa qala radhiyallahu anhu, dan berkata ia Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, tu'ibu zamanana wal aiba fina. Nu'ibu zamanana, kita mengaibkan akan zaman kita, padahal keaiban itu ada pada kita. Kita terkadang, ujar sidin, menyambati ini masa. Masa ini, masa zaman ini, zaman nang jahat. Bukan zamannya nang jahat, ujar sidin, nang jahatnya itu kita. Wal aib fina. Kalau zamannya sama aja. Nang aib itu, ujar sidin, andaknya lawan kita, caka bahasa kita wahini lawan urangnya. Nang aib itu lawan urangnya, bukan zamannya. Wa ma li zamanina aibun siwana. Ujar sidin, zaman kita ini kada jahat, zaman kita ini kada aib. Nang aib itu kitanya. Nang aib itu kitanya. Wa qad nahjuz zaman bi ghairi jurmin, kita mahinakan ini zaman padahal zaman itu kada badosa. Walau nataqaz zamanu bihi haijanan, dan jikalau bapandir ini zaman dengan dia, niscaya hajana, niscaya zaman itu akan maulu-ulu kita jua. Ikam tu jar zaman ini nang jahat, bukan aku pang. Diyanatuna at-tasannu wat tara'i. Perbuatan kita itu ujar sidin penuh dengan kepura-puraan. Wat tara'i, dan minta lihat atau riya. Gawian kita ujar sidin penuh dengan kepura-puraan, wat tara'i, dan kita katuju pencitraan. Gawian kita tu ujar sidin di zaman sekarang atau zaman yang dahulu, banyak gawian kita tu tasannu, pura-pura, lawan katuju pencitraan. Fanahnu bihi nukhadi'u man yarana, kita ini katuju mambunguli urang nang malihat kita. Kita ini katuju mambunguli. Fanahnu bihi nukhadi'u man yarana, dan kita ini menipu orang-orang nang malihat kita. Kita katuju mambunguli urang. Cuman kita katuju jua dibunguli. Coba li kita lihat pian. Kalau zaman apa ngarannya? Zaman apakah? Zaman pemilihan apakah? Banyak banar urang nang katuju pencitraan itu. Ya, banyak banar urang nang katuju pura-pura, nang kada rajin sembahyang subuh, kena rajin sembahyang subuh. Bejamaah, nang kada bisa ke masjid, rajin ke masjid. Ini baik pemimpinnya, kenapa? Dekat dengan ulama, dekat dengan para habaib, dan urangnya rajin sembahyang subuh. Padahal inya rajinnya itu nang ke masjid itu karena ada tujuan inya. Kita ini katuju mambunguli urang ujar sidin. Mambunguli urang nang malihat kita. Karena lalu masyarakat tu kena maanggap kita ini dekat dengan macam-macam ai. Dekat orang miskin, dekat dengan anak yatim, dekat dengan siapa-siapa. Padahal kita pacangan dijuritingnya berataan. Walaisa adz-dzambu ya'kulu, walaisa dzi'bu ya'kulu lahma dzi'bin, wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Serigala itu kada mungkin ia makan anaknya. Serigala itu kada mungkin ia makan anaknya, tapi manusia mereka saling memakan sesamanya. Kalau serigala jua ujar sidin, artinya kalau bajajahatan itu tajahat manusia daripada binatang. Binatang itu inya kada mungkin makan anaknya. Tapi manusia, inya mamakan, saling mamakan sebagian akan sebahagian. Kalau manusia kan bujur, kadang-kadang anaknya membunuh abahnya, kuitannya membunuh anaknya. Kalau manusia ujar sidin, mereka saling memakan. Kalau serigala, kaya apapun itu harimau ganasnya, inya kada memakan anaknya. Labisna litakhadu'i minka da'nun fawailun lil mu'ini idza atana. Dan kita ini memakai litakhadu, pakaian kita untuk membunguli urang daripada engkau. Labisna litakhadu'i minka dha'nun fawailun lil mu'ini idza atana. Maka pakaian kita ini, ujar sidin, membunguli urang. Kita bapakaian membunguli urang, kita bapakaian seperti orang alim, padahal kita kada alim. Maka celakalah bagi orang yang menolongi. Celakalah bagi orang yang menolongi, idza atana, apabila ia mendatangi akan kita. Artinya ketika orang itu takhadu, katuju membunguli itu, nang kita bantu inya supaya inya bertambah membunguli kita, fawailun, nang menolong itu pun celaka jua, karena man a'ana ala maksiatin kana syarikan lahu, siapa menolongi orang maksiat, berbuat maksiat, maka kita bersyarikat di dalam itu kemaksiatan. Wa aidan sa'adribu fi tulil biladi wa ardiha li atlubal ilman aw amuta ghariban, fa in talifat nafsi falillahi durruha, wa in salimat kana ruju'u qariban. Aku akan memisalkan pada panjangnya ini dan lebarnya negeri ini, artinya dunia ini, supaya dunia ini makmur, supaya dunia ini panjang usianya, maka handaklah gawian kita li atluba ilman, handaklah kita gawian menuntut ilmu. Jadi, apa namanya, apa jar urang wahini, kemakmuran dunia ini apabila banyaknya orang-orang nang menuntut ilmu. Karena satu saat, ujar sidin, ilmu itu gharib, ilmu itu kena asing. Satu saat ilmu itu kena gharib, amut, bahwasanya mati ilmu itu. Kenapa? Penuntutnya kadada lagi. Kitabnya ada, tapi para penuntut ilmunya kena kadada. Kena ceramahnya melewat virtualnya lagi. Kadada lagi nang majelis-majelis ilmu itu, kena kadada lagi sudah. Nang majelis ilmu nang bedudukan, misalnya, itu kadada, kena pengajiannya secara jar urang ini virtualnya lagi. Jadi majelis ilmu itu artinya jaka di masjid, di musala, urang mengaji di situ itu kadada lagi, live streaming aja lagi. Kena ada masanya nang kaya itu. Kalau sudah masa nang kaya itu, dunia itu akan segera hancur. Ujar urang lagi bahari, rumah apabila kada didiami, itu lakas hancur. Rumah tu nang kada kita diami, kosong rumahnya. Timbul batulis, rumah ini mau dijual. Kenapa? Karena kadada lagi tukang isinya. Karena rumah nang kada diisi, isinya hantu. Paling minim kalau rumah tu sudah kada diami, rumput nang hibak. Kena ada masa nang majlis-majlis taklim itu kadada lagi sudah bukaan. Orang mangaji kena pakai jar urang ini virtual atau live streaming sudah. Majlisnya pang mangaji nang di situ, kadada lagi urangnya. Kena ada masanya. والله أعلم. الفاتحة. حضرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصحبه أجمعين.